Ha'u-nia mensajen ba Tatoli, a luta kontinua, tanba husi ninia naran ne'e dehan Fronte Ofisiál Estadu. Estadu. Entaun tenke diferensa. Tatoli ne'e Estadu ninian. La'ós governu ninian. Tanba governu ho Estadu diferente. Entaun, ida-ne'e mak tenke, kuandu debate iha públiku la'o kontinua. Entaun, ba oin tenke performa ne'e atu hatudu katak Estadu. I Estadu ne'e, kualkér governu mai, nia ne'ebá Estadu nafatin. Entaun, Estadu ne'e ko'alia kona povu. Entaun, oinsá Tatoli atu sai fonte kredivel husi Estadu ninian. Atu fonte ne'e bele sai mós referénsia ba média sira seluk atu liuliu informasaun kona-ba Estadu nian, kona-ba enkontru Konsellu Ministru, ministériu sira-nian, dala ruma ka média privadu sira la iha asesu. Sé mak bele iha asesu ne'e, Tatoli ho RTTL mak iha asesu. Entaun, média rua ne'e maka tenke sai fonte kredivel ba informasaun husi Estadu nian, entidade Estadu nian. Entaun, ha'u-nia mak ne'e, ha'u hatene katak dezafiu ne'e boot tanba Tatoli, públiku ninia krítika ne'e mai, mas krítika ne'e importante ba ita atu haree saida mak ita la'o ba oin. Buat seluk tan, ha'u-nia mensajen ba maluk sira, jornalista sira tenke iha solidariedade ba malu. Labele husik imi-nia kolega ida. Média bele ketak-ketak, mas kuandu hetan atake husi autoridade ka buat sira, hotu-hotu tenke hamutuk atu defende nia. Defende oinsá, la'ós defende dehan hotu-hotu tenke ba tribunál ka ou ba, lae. Defende liuhusi kobertura, halo kobertura atu proteje. Tanba iha fatin barak, iha ita-nian dala ruma, kuandu situasaun ne'e afeta Tatoli, Tatoli mesak-mesak ba iha ne'ebá. GMN la liga, RTTL la liga. Mas ha'u-nia mensajen mak ne'e, tenke solidariedade ba malu. I respeita kóde étika. Labele ta'uk atu husu deskulpa bainhira ita halo sala. Tanba servisu produtu jornalista ne'e produtu intelektuál. I kritéria produtu intelektuál ida saida importante mak onestidade. Ita kuandu sala, la sala buat ida, ita husu deskulpa. Deskulpa. Dehan errar é humano, halo sala ne'e umanu. Perdoar ne'e divinu. Ne'e, só Maromak bele fó korajen ba. Obrigadu.